Kan zapi thazaang lak ṭi awkah Baibal ca hmunkhat ah rel ka duhmi a um i cucu Hebru ngan 13 pasarih khan ka rak rel lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si, zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law nan zumhnak kha an zumhnak kha cawng hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko. Na sunparnak a si ahcun, na sunparnak a si ahcun, Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Zapi ca Pathian nih thluachuah pek ko seh. Hla ṭhat si, aw ṭhat si. Kei cu ka ngaih lio ah khan van le vawlei kar ah ka thlarau duhsah tein zuang pahmi khi ka lawhter i a cungah kan i lawm tuk hringhran. Nihin hika hin group song kan sakpiaktu kan nau le khuaia a remhmi nan hla kan ngaih tikah kan i lawm tuk hringhran. Pathian kan sinah um hi ta ti khi ka lung ah a hung chuak i nan zapi cungah kan i lawm. Nihin Pathian thangṭhat awkah a rami nu le pa nan zapi te cungah. nan hmai ah ka dir kho. Ka lawm. Damnak a kan petu Pathian a min ka thiang ṭhat, a min thiang ka thangṭhat. Ka lawm tuk ti kha ka te hin hun langhter ka te nan don kha keimah zong ka um ve. A mui a sam ka hun zoh i mirang zohcho awk tlak ngaingai Pathian rian nganpi ah khin a ṭuanmi pa a si caah hlanlio nan pi nan pu hna an nehnang te zoh awk ka hung tlung tiah a timi pa a si. Zeidang nakin hmasa bik ah khika kharsen thlan ah an lenhpi kha nan theihmi a si. Thlan a va phan, an hmanthlak a zoh, an sining kha an tonbia te kha a tawinak in a rel tikah aw kei cu ka hme tuk hi ta tiah aa ti. Kei cu ka hme tuk hi ta tiah cu pa nih cun fiang tein aa chalhmi a bia kha ka nunnak te ah hin a hung chuak tawn lengmang. Nihin ah hin Pathian hnu kan zulhnak ah hin caan a sau ngai cang. Kannih Khrihfabu pi cu kum 30 le kum 30 le kum thum leng si cang. Khrihfa kan sinak cu kum za leng a si cang. Pathian hmaiah amah hnu kan zulhnak ah kanmah kel maw kan si, kanmah bon maw kan si sual, asiloah thlarau lei ah kan thuk deuh maw, kan har deuh maw, kan i biatak deuh maw ti hi nihin ah nan sinah biahmaiṭhi bantuk tein hun langhter ka duh i Chikkhat te ka chim bal lomi 2019 USA ah chikkhat te ka va tlawng ta ve. Dr. Hre Kio nih phung a chimmi ka lung ah a hung chuak i Atlanta State ah khin nuva hna million 30 leng kha cozah nih cheih an paih i an rian vialte an stop dih, an ngeih an chiah vialte an kharpiak dih hna. Aw kan theih hngalh pei an si cu tiah kan va leng hna i store room ah an nu cu nguainguai thlak in a ṭap a ti. Zeidah a cangmi thil a si tiah kan ti tikah a mitthli he a ṭah pah in a kan lehmi pakhat te a um i cheuhra cheukhat hmaan tein kan pek lo ruangah mah hi huah hi kan huah ko rua tiah a kan leh i thla te kan campiak i kan kal dah a ti. Nihin ah nu le pa u le nau hna nan pek nan chanhmi hi Bawipa caah a za maw? Kan pek kan chanhmi hi a lak a si hrimhrim lo ti hi biahmaiṭhi bantukin cu bia he pehtlai zong hun langhter ka duh. Kanmah thil ti khawh taktakmi a um maw? Nifa kan lamthluan ah hin kan i dornak inn le lo, kan dappi kan lungthu khi kanmah nih ma kan fim kan thiamnak kan thazaang in kan i zalh i kan va kawl khawhmi si. Nihin kan i hruk kan i eimi kan puan hi tah kanmah nih ma kan va kawl khawhmi si. Thaithawh zanriah khim tein kan ei khawhmi hi kanmah kawl khawh taktakmi ma si. Zeizong vialte hi Pathian kut hrimhrim in a rami pei a si cu tiah Bawipa sinah lawmhnak a chim kho zungzalmi zumtu kan si ding hi Pathian nih a kan duhpiak ti hi biahmaiṭhi bantukin hun chim ta langhter ta ka duh. Biakam Hlun kan rel ahcun Israel mi hmanthlak tunbian a thawk tiah a tawifiannak in hun chim ko u law cu an tonbia chungah cun muihnak nih chuahpimi i thahnak, i dohnak, i ralnak, buainak tampi Biakam Hlun chung hmanthlak a lang zungzal. Ceunak nih a ratpimi daihnak, remnak, dawtnak, zawnruahnak, Tuanbia le sining vawlei ah Pathian nih thlen a timh zungzal i cucu nihin ah hin minung a si vemi Biakam Hlun tuanbia chung i Noah, Abraham, Moses te hna le profet tampi tlangbawi mi tampi hna hmang in cu vawlei muihnak nih khuh a timh zungzal mi cu Pathian nih a tharchuah lengmangnak hmanthlakpi kha Biakam Hlun ah fiang tein a tawinak cun kan hmuh khawhmi, kan rel khawhmi a si. A donghnak tiangin vawlei caah a fapa ngeihchun a run thlah i vawlei caah rian a ṭuan, vawlei caah a nunnak a pek ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cucu minung nih a tuah khawhmi a rian kha Pathian nih tuahpiak ṭuanpiak ding si ti loin amah sunparnak caah a kan thlah, a kan fial ti hi nihin ah a thar in nan sinah biahmaiṭhi bantukin hun langhter ka duhmi a si. Kan hla cauk 207 kan sak tawnmi cu nang caah keimah ka thi, nangmah kha nun ṭhannak kan pek. Vawlei ka um lio a zapi ka chiahtak, zeidah nang na chiahtak? Nangmah caah laksawng ṭha kan put, kei ka caah zeidah na put khawhmi um ve tiah hla cauk chungah kan sak lengmangmi a um. Kan ṭuan khawhmi, kan tuah khawh tawk te kha Pathian rinh si ti lo nihin ah Bawipa nih a sunparnak caah kan nunnak te hi hman a duh ve dah kaw. Minung ruahnak cun mirum pa pei um cu, siṭha pa pei um cu ti a si lo. Bawipa nih lothlo thingphor te tualbawk tangah a nungmi tarnu tarpa thawk in kan zapi fimnak, damnak, ṭhawnnak a kan pek i kan si khawh tawk kan khap cio te hin Pathian sunparnak caah kan nunnak hi Bawipa nih a kan kawh auh zungzal, hman a duh zungzal ti kha nihin ka hin nan sinah chim ka duhmi a si. Stanley John missionary pa India ram ah minthang ngai a si. India ram luatnak a chuahpitu, a hruai an hruaitu Gandhi a va leng an ti. Khrihfa mi hna nih zeitindah na kan hmuh ning a si? Zeitindah kan i biatak deuh lai? Kan nunning kan sining hi na zoh tikah ruahnak kan cheu tuah tiah a va hal an ti. Kan di nih Khrihfa mi nih hin nifatin nan nunnak ah Khrih muisam nan ken deuh hrimhrim a herh a ti an ti. Pathum te a chimh cun zumhnak fek tein nan i tlaihmi hi ralṭha tein dirpi u law cu lio ahcun vawlei nih a chuahpimi keimah tinak le sui le ngun chaw le va hi vawlei mithmuh kuttongh ah hin nan thinlung nan ruahnak hi pial lengmang hlah seh. Hakkauhnak, langsarnak vawlei thil nih in tuai tuk hna hlah seh. Cu bu cun khuaawng nan pem lai lo, nan lam a tluang sual lai lo. Pathian thawngṭha nan chimnak ah hin ralṭha tein chim u, fek tein dir u, tiah kan di nih a ti. Cuticun a pathumnak ah a chimmi cu Khrihfa zumhnak ah hin dawtnak cu a muru taktak a si caah nan kaa lawng si loin nan nunnak hrimhrim in nifate nan langhter a hau tiah kan di nih hi Stanley John timi pa hi a lehmi bia a si. A ruang cu hi pa hi Khrihfa si lo nain hi kan cathiang hi Jesuh Khrih cawnpiaknak a duh taktak i a rel zungzal i a nun i aa nunpimi pa a si tikah hin hi vialte bia hi cu Stanley John cu zumtu hna Khrihfami hna nifa nan nunnak ah zohchunh awk tlak ten Khrih muisam nan ken fawh a hauh hi tiah kan di nih a lehmi bia ti kha kan theih. Judah mi tuanbia kong tlawmte chim ka duh. Israel mi tuanbia hmanthlakpi kong kha atu ah ka biahmai ṭhi ah ka hun chim cang i ah pakhat ka lung ah a hung chuak i vun nolh ṭhan tak ka duh. Kan auṭhi siapa Dr. MJ Newton nih a chim ka ti kha. USA ah Princeton sianginn ah kan va kai i ka hawipa Egypt pa nih holiday ah vacation a ka chuahpi i Khrihfami in nan ṭha lo, nan cungah ka lungtling lo. Zeicah ti ahcun ruat law thil ṭha paohpaoh Israel cungah nan khin, thil ṭhalo paohpaoh Egypt cungah nan khin a ngah lo. Ruat Joseph zong kha Egypt fimnak aa lak, rumnak fimnak tangah a ṭhang i a miphun luatnak a chuahpi kha Egypt ram in pei a hram a si cu. Moses zong cu ṭhiamṭhiam. A donghnak bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha Herod le a ralkap nih thah in an dawi i khoika dah luat? Egypt ram ah fawh an zampi a luat kha. Zeicahdah ṭhatnak paohpaoh Israel cungah nan khin? Ṭhatlonak paohpaoh Egypt cungah nan kan khin. Khrihfami nan cungah ka lung a tling lo tiah hlangkaro ten ka hawipa nih cun bia a ka ruah a ti. Ka hin peh ka duhmi cu East Judah mi hna an tonbia tlawmpal te si. Mah cucu Jesuh Khrih nih arpi nih a fale a thlatang i a huh hna bantuk hin dukaw huh kan duh nain na van a chia tiah Cathiang ah kan hmuhmi a um. Profet ka thlah hna, zei ah na rel hna lo. Ka lamkaltu mithiang na sinah ka thlah hna, na thah hna, na dawi hna, zei ah na rel hna lo. A ruang cu sinakok kan ngei, nawlbia kan ngei, kanmah cangin kan ding kan fel, soi awk um lo tiah nan dirhmun kha a si lengmang i a ti. Cuticun AD 70 ah Rom cozah nih Israel mi cu a tuk hna i Jerusalem vialte a hrawh dih. Vawleicung nichuah nitlak chaklei thlanglei ah an i ṭhek dih. Tuanbia um ning ahcun kum thongkhat leng an miphun mitlau ah an i chuah. Kan thim hna, kan kawh hna. Sihmanhsehlaw kanmah hi nawlbia zulhnak ah kan pipu hna cawnpiaknak le kan dirhmun ah kan fek ko, kan ṭha ko tiah nanmah le nanmah nan i hmu i ka lamkaltu hna le mithiang profet tampi kha na pawn chuah hna, zeihmanh na cohlan hlan hna lo caah nihin cu nan rawk cang tiah hi Judah mi hna tonbia ah hin fiangte kan hmuh khawhmi a si. Kum thongkhat leng a tlaumi miphun an sinak kha an tonbia an chim tawnmi kan theih zungzalmi a si. Kan pupa hna kan pupa hna tonbia kong tu i Cathiang ka relmi kha zeitindah an nun, zeitindah thlankhor an liam, an thih ning cang a si kha philh hna hlah u, an nun ning kha cawng hrimhrim hna u. Bible hi cu a tling tuk hringhran. Bible hi cu a tling tuk hringhran. A ruang a um hrimhrim. Kan hla cauk ṭhiamṭhiam 487 ah khin an zumhnak, an lungput, an nunning, an lung a thiang, fel tein nun an i zuam zungzal, an i daw, ralṭha tein an dirṭi zungzal. Hakkauh le depdet zong an duh lo. Nithiang kan timi kha ṭha tein fel tein a ulh zungzalmi an rak sinak kong, porhlawt le ruamkai zong an duh lo. Mi nautat zong kha an duh lo. Lungthin thazaang dihlak in kan caah thlankhor an liam tiang an tonbia an ṭial. An thisen in an ṭial. Pathian kha thih ah thihhnawh phu, nun ah nunhnawh phu tiah hi kan pipu hna nih hin fiang tein an ṭial takmi tonbia kha hi kan hla cauk zong nih hin fiang tein a langhtermi te kha nihin zong ah nan sinah kan theih cia lengmang mi si hmanhsehlaw kan nunpi kho maw? Kan nunpi khawh ahcun thuk deuh kau deuh in nunpi i zuam chinchin hna usih ti kha sawmchap kan duhmi hna si. Ka duh ngaimi Baibal catlang ka hin hun chap ka duhmi cu David kong a si. Siangpahrang a si. A rum, a lian, a ngan ti cu kan theih dihmi si. Cathiang hrimhrim nih hi Pathian mithiang pa hi tiah cungah a hlorhmi pa, a pawngkam zeitluk ram rum le minthang nih an upat i an len an kaimi pa. Cun Pathian ram kauhnak caah zongah hin a nunnak hi thlum al taktak in a hmangmi pa ti cu Salm chungah khin a tawifiannak in Salm chungah khin fiang tein a lang dih cikcek. Pathian ṭhatnak le dawtnak bia le hla i a ṭialmi khi khoika dah hi bia le hi hla hi a lak cawk hnga ti awk in a nungmi Pathian thlarau nih a hruaimi pa, chun he zan he a nunnak a conghmi pa a si caah fimnak in a khat, ṭhawnnak ralṭhatnak he a diar zungzalmi pa David kong kha ka vun rel ta lai. 131 kha si. Ka hin ka chim tawn, nihin zong nolh ṭhan ka duh. Zeicah? Ka u ka nau chungin ka miphun lakin mi hmete ka si nain Pathian nih siangpahrang ṭhutdan ah a ka ṭhutter. Zeitik hmanh ah porhlawt ruamkainak chungah khan a thli tein caan a hmang ve tawn. Amah nih a ṭial, ka nal hnek tawn ee, a ti. Kaa porhlaw deng tawn ee, a ti. Sihmanhsehlaw palhnak a ngeih fate, maw Pathian ka palh, ka ngaithiam tiah David cu Pathian hmai ah a thli hmasa lengmang mi pa, a khuk aa bil i Pathian hmai a bok hmasa zungzal mi pa a sinak kha Bawipa a cungah aa lawmh khunnak a si rua ka ti. Cucaah cun a chimmi cu 131 khi a tawite si mak khi Bible tlang khi. Maw Pathian, kaa porhlawtnak le ka ruamkainak kha hnulei ka chit cang hna. Cu hlan i Bawipa nih siangpahrang ṭhutden i a ṭhutter i miṭhi le milang zeitluk in dah ralbawi ṭhaṭha a ram chungah daihnak remnak he a ram a hruai cuahmah i kaa kip hmun kip siangpahrang zong nih an len an fuh an panhmi pa kaa porhlawtnak le ka ruamkainak hnulei ka chit cang hna. Zeicah san an tlai lai dara ka rak ti. Ka ca ṭhathnemnak an chuahpi lo. Ka rilhnak tu an si tawn. Ka ningzahnak tu an chuahpi tawn. Minung hawi hmai ah aw keimah hi ka lang hi ta, keimah pei ka si hi tiah a thli tein hika i lungput ka ngeih ka ngeih hnek tawnmi hna kha a ka hlengtu pei si. Ka ka hleng phelhtu pei an rak si. Pathian na hmai ah a hme tukmi ruahnak nuncan ziaza pei an si hi ti kha a rak hmuh tuk caah, aa fian tuk caah kaa porhlawtnak le ruamkainak vialte maw Pathian hnulei ka chit cang hna ti. A tangah a ṭhum deuhdeuh, a tangah a ṭhum deuhdeuh, Pathian a naih deuhdeuh, Pathian a fuh deuhdeuh ti kha David nih fiang tein a chimmi nihin ah kan zapi hmai ah langhter ṭhan ka duh. Cu tluk i zumh awk tlak Pathian sal ṭha. Thil lianngan ka ca i a har tukmi kha biapi ah ka ruat tim ti ka ruat hrimhrim ti hna lo a ti. Mah cucu zeidah si hnga? Nihin ah aw thaithawh zanriah kan har cang caah, chawman a kai tuk cang caah, thawngpang kan theihmi hi kan duh lomi lawngte a si cang tikah khoika in dah chaw le va a zaceu ka hmuh lai? Khoika dah ka innchung khorkhar ca mi zoh hoi hngar lo tein sui le ngun chaw le va a rat hnga? Kan cuanhmi le kan ruahmi hi cu ko cu atu hi kan chungah khat sal a lo i Pathian fuh hmasa lo in kan tuak kan tanmi le kan tlik hnawhmi le kan zuan hnawh tawnmi hi kan lungrawh buin kan thil a rih bu hin zeitindah nunnak kan hman lai? A fawi ti ṭung lo tiah kan thin kan i domh atu hi. David nih ka ca a har tukmi hi biapi ah ka ruat ti hna lo Pathian. Na hmai ah thil hmete chim awk tlak lo an si. Kei nih har lengmang in ka va puak i ka hin ka pawi tawn i ka kalpi tawn hna i santlai lo an si. Asinain a donghnak te i a pehtonh ṭhanmi bia cu zeidah a si ti cun ka rak hngal lo a si Pathian. Ngakchia note a nu nih a ṭang cungin aa pom i daite aa hngelh bantuk hin Bawipa nihin cu na sinah ka ra i nangmah hmai ka sining dihlak kha kan fuh kan panh cai ka lung a dai cang, ka hna a ngam cang, zeihmanh ka herhmi um ti lo, nangmah he kan ṭhu kan dir ṭi cang. David tette khan mi hi nihin zumtu Khrihfa mi kan sinak caan a sau cang. Kan nun kan ṭhum deuhdeuh maw? Kan nunnak kan ta in a har deuhdeuh maw? Pathian cu tah kan naih deuhdeuh maw? Asiloah kan si kel le kan si bon ning cu dah atu hi kan kalpi ciahmah ko ti hi nihin ah nan sinah hun langhter chih ka duh i cucu mirum hna le minthangmi zeimaw tete an um. Voihnihnak ral Hitler nih a rak hrem hna i Oscar an timi pa sehzung ngan pipi ngai milian mi ngan a si. A thah a nawn hna i a hrem hna a hmuh tik a zuan hnawh hna. Khoikan dah luatnak an hmuh lai? An ti pei a hal hi an rawl pei a ṭam hi ti le rawl a pek hna. Luatnak lam a kawl piak hna. A donghnak cun mi tam tuk luatnak a pek hna. An ti. Hi pa nih hin minthang ngai a si. May thla 1948 ah rak kan tlawng tiah an kawh i an ram a va phan. An don dih an ti. Sui caan aa ṭialmi catlap nganpi cungah ca an ṭialmi laksawng te an pek i mi pakhat thawngin vawleipi a dam cang tiah a chungah ca an ṭialmi kha cu Oscar cu an pek. An ngaih an chiah pakhat hmanh an hnamio lo. Mi nunnak a si ahcun, mi luatnak a si ahcun, mi ca ṭhatnak santlai ṭhahnem a si ahcun tiah nunnak biatak tein a rak i pemi hna hi vawlei dongh tiang an min a hmun zungzal. Philh awk an ṭha lo ti hi a fiangmi a si. Cu lio ṭhiamṭhiam i minthang taktak pastor pa kha Bonhoeffer kha a chimmi cu Jesuh hnuzultu taktak mi hna nih cun an nunnak a dongh tiangin an ṭuan i a za cang ti a um bal lo. Amah zong a nunnak aa pe. Hitler le cozah nih an thah. A za cang ti a um bal lo. Nihin ah kan tak maw, kan dirhmun a fek maw? Pathian le nangmah naa chawnhnak ah, naa hawikomhnak ah, nifa na lamthluan ah lungthiang tein Bawipa he naa pehtlaihnak na dir maw? Na caan na hmang ve maw ti hi nihin ah nan sinah hun langhter chih ka duh i Filipi a ngan pakhat 21 ah mithiang pawl a halmi si. Chawnghlang ah kan rel dih cang kha mithiang pawl ṭial ṭialmi ngawt a si. Nunnak hi zeidah a si? Nunnak hi zeidah a si? Kei ka caah nunnak hi zeidah a si ti cu Paul nih aa halmi si. A background nan hngalh dih. Mifim taktak, cathiam taktak, nawlbia zulhnak a soi awk um lomi pa, Judah mi nih an upat an hmaizah taktak mi pa Pathian he an i tong i nunnak hi zeidah a si ti kha a hal colh. Ka nunnak a sau a tawi hi piahtana si lo ah nifa ka nunnak tu in Pathian he ṭhutṭi dirṭi nunnak nun hi dakaw vawlei ah ka rat hnawhchan a si cu tiah Paul nih tette a khanmi kha nihin ka hin Filipi a ngan pakhat 21 cungah nunnak hi zeidah a si? Ka nunnak hi Bawipa ca a si ko. A tangmi te hi Pathian sunpar le ngannak ca nihin kan theih cia lengmang mi chung tein hun chim ka duh i pakhat te ka hin ka nolh lengmang mi vun chim ta lai. Nu par nu kong khi ka hai thlan chak i tar nu kong a si. Khrihfa lut an pa lai phung um a si. Bawite a bawi, khuang a cawi. An pa nih zeicahdah Khrihfa na lut tiah a hrem. Hlan lio lai inn kha nan mitthlam ah cuang lai. Barenda a riahter. Khuasik zan ah maw inn chung hmanh a luhter lo. Sihmanhsehlaw HBA, TABC ti bantuk hmunkhat te an rak um ti lio ah khan khoika a hlatnak bik ṭio pawng a si zongah nichuah nitlak civui a um cang ti cun fano puak bu te he a phan hmasa lengmang mi a si a ka ti ka nu nih. Pathian a duh tuk a kawl tuk ah hin a ketang zong hi a phing dih a ti. Cuticun a tlung a kal i hi inn a inn le a lo chungah rak phanh zongah zan pumhnak a mei kan pipu hna an nuncan, an ziaza, an lungput, an sining kan zapi tein kan theihmi si. Cathiang nih na inn na tuarnak vawlei caah a fak hringhren ko lai maw tiah a ti an ti. Ah, a si ko eh tiah Jesuh nih leh an ti. A si ahcun mah hi na tuah takmi vialte vawlei mi nih an thei ta dih maw tiah a hal i Palestine rammi tlawmpal nih cun an theih tak ko tiah Jesuh nih a leh. Asiata vawleipi mizapi theih awk in hodah ṭuanvo na pek tak tiah a hal ṭhan tikah Jeim le Peter le Johan ṭuanvo ka pek tak hna a ti. Vanmi nih cun aa lak ṭhan i a minung an si ve, a philh zong an philh khawh men, chim sual hna hlah selaw ta a dang in khua na khanmi a um hlei ti maw tiah a hal ṭhan an ti. Jesuh nih a um hlei ti lo, anmah ka rinh ko hna tiah a leh an ti. Nihin Pathian sunparnak caah, Bawipa ram kauhnak caah nangmah le keimah a kan rinh. Kan tuah khawhmi rian kha Bawipa nih kan ṭuanpiak ti lo, nangmah le keimah fawh a kan rinh hi ti hi caan tawite nihin nan sinah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Lawmhnak tampi ngei.